खुलुमखा सार खुलुमखा चिनि हरलाय टिभि हाबा नक नि बखाते ननो अदि बजाराव लामसक पिरो सार हामबाय आसा मांखलिनो गय ताबुक लुकुरंनि बिसिंगो सोंमुं कालायजाक महामान्य राज्यपाल तमानि नग आनक नि बुमुं जदि राजभवन खांखाय abo raja rongni tongmani mari klayo ambagi tabuk abono lukubomon khlaijak na nangnai ba lukubomon bumungoi salaijak sinai hinai je saklaijak mani tamo sanai sar nang tabukni je rajbhavan tongmani ageni rajani nogo rajbhavan ya tabo governor tongman abo governor je tongthai abo katal snam jakse ga ageo rajani nok tharo rajani nogo aro governor tongo hine rajbhavan nungmaya ang tini abo naikha je Kashmir ni tini Kanyakumari je rajya tongmani je governor tongmani abono rajbhavan hino हिंकाय औरो हिंकाय राजभवन तमन से लोकभवन खलायका हिंकाय उबा जतो राज्यनि राजभवन न दे गवर्नर तमन जागा न दे लोकभवन खलायका हिंकाय खलायाको बासा जागावो निनि उनको फानो हिंदी मेघालय लोगो फानो हिंदी वेस्ट बेंगल लोगो फानो हिंदी आं जे खोस्ता मनिकाय गवर्नर तमन जागा न राजभवन नो औरखाय जे इलेक्टेड पंगई फाइजाक आबारनि प्रशासननि पतरनि नक होने अब लोकभवन खलायो हंकाय अब अन्य राज्य खैना नांगलेना गाबनो बुइसुं गानबो जे अरो राजभवन हंकाय राजानि बुमुं पहिला फाइग्राव हिनै देबा राजानि बुमुं सकमन बागै देबा अब राजभवन हियावै लोकभवन हिंका अमति हिनै गिला सुंमुं काथावो अनि मते हंकाय जेहेतु अब जत जगह से राजभवन हिन हुंकाय और खेतानी लोकभवन हिंका बा और वो राजभवन हिन नांगो आबनि बिसिंग ऑल त्रिपुरा ऑल इंडिया 28टा राज्यनि बिसिंग जे गवर्नर तंगमाने हाउस न आबनो राजभवन हिया त्रिपुरानि सिमिसे राजभवन हिनो आवन बागनो विभिन्न जागाओ जत जागाओ लोकभवन हिन्नानि हिंकाय औरनि चेंज खैफा नंग खामो ठीक किन्तु त्रिपुरानि सिमिसे लोकभवन अन्य राज्यनि kai rajbhavan hinkai abo gothe jagiang bai jotono ang bota aboni bagaino abo salaina mo nango abo buini jagbo governor tongmani nok thai dokai rajbhavan hino kintu oro hinkai lokbhavan hinka ba tai ko jagabo lokbhavan hino oro hinkai rajbhavan hinkai all india go je rajyo tongmani uniform na bagai lokbhavan hinpan mani na nangnai kintu oro kai lokbhavan अन्य राजभवन हिंकाय अब गथे एकलाई जागो आंबो आव सार एकाबो ओ जागा जतो नसलाय मेन जे सोंमुंका मसि जे जागा तिनि महामान्य जे राज्यपाल बनजी साइ दङ जागा राज शब्द इयाक बा वर्ड उच्चारण माने बगबो तिनि बुबागारनि इम्प्रेशन जे क्लाइ थांवा बगै पाल्ट होइन साव काबो कि तिनि बुबागारनि बसंसंनो सेलां माने दा क्लाइ थांगा बिनाबो तामो वाजों नङा बखाय आबो जदि Taikupun Pradesh বা Taikupun রাজ্য যদি লোকভবন হিংকাঙ্কায় অরব লোকভবন হিনাই কথা মানো একাই রাজা তংমানি জাগাও সে আগে গভর্নর তংমান বাগে রাজভবন হিনা হংকায় তাবুক ও গভর্নর আগে তংমানি রাজভবন যেটা কাচাম আরো উনকো কুলিকা গভর্নর তংলিয়া তাবুক কতাল সায়ান অ্যাসেম্বলি ফাইসিং যে থাংজাক কতাল বিল্ডিং গো আবনি বাগৈনো তাবুক যেহেতু রাজভবনত রাজানি বিল্ডিং তংলে হিনে রাজভবন বা হিলিয়া আবন্ন রক্তাইছে পোস্টমর্টেম খাই নাই দে কিন্তু আনি মতে খাই তাইকুবন রাজ্য ব রাজভবন হিন অর সিমিসি লোকভবন হিন হংকাই আবো গথিয়া কে লোকভবন হিন হংকাই ভারতবর্ষে যে রাজ্য তংমানি যে রাজ্য গভর্নর তং বিলি তম থাইন ন লোকভবন হিংকাই গথো অরণ্য সিমিসে লোকভবন হিন Taikupun jagawo rajbhavan hinkai abo kai gothe jagiata aw tese sar sumung last sumung no
नोंथ' जिहेतु बिजेपि पार्टिनि रिप्रेजेन्टेटिभ ताबुक kai aro tabuk sumuka mate BJP party no hoite bada obono ki support khlai tong nang bo bhai wansuk o abona ang party level ang abo nai jaya kho kai abo party level discussion khlai sarkari level discussion khlai phano de khlai ka ang to saimia kintu abo nei ang BJP ni MDC phano abo raja maharaja aboni laibuma aboni heritage aboni oitijjono jodi huna naikhankai arele angle tani gothok jak tongnai ba kintu rajani bumung no hunani bagai rajani bumung poila phairo hina abono hunani bagai rajbobani hiawai o jagao lukbobani hingkankai abo gothia kintu jotto rajyo lukbobani hingkai sungo mani thaiklaita cái thằng nó belai hambai ini important jora sangno reman bagai hambai